10.000. Teh kotak kan berapa? Iya, satu. Om Andi, udah teh kotak berapa ini? Dua, satu. Enak. Om Andi, Aqua dua. Aqua dua. 15. Baru bayar. Meme. Meme. Ini dong main sampe 40 lah, dong. Eh, awas. Aktingan. Betul ya, aktingan. Se pung leket sampe sama deng Om Andi. Yang leket yang barat. Om serius bayar, Om. Om yang bombat yang itu sudah. Oh, orang baik. Main. Oh, semua jatuh. Allahu Akbar. Pak. Paling sultan nih. Oke. Apa ini? Ada 5.000. Ini. Saya bisa ini 1 juta, kasih 5 juta. Hah? 2 juta, bentar. Tiga. 100. 100 lah, bela. 1 M, Bu. Apa ini? 1 M tuh kayak gini, Bu. Kalau beta uang tuh bagini tuh, 1 M itu. Ada 50.000 uang itu. Pertama beta bali apa ini dolo? Ini. Si, berapa? Iyalah. Iyo. Iyo, iPhone 11. Kamera berapa saja? Berapa? Apa? Beta su ada Vivo kamera tiga nih. Ya, kamu begini. Iyo. Baru foto di ini, bawah. Replay, replay. Ica e, buat Ica. Ica itu. Akang sehari sa seng berak tu. Ya. Out. Out, out, out. Pas. Pas kah? Dia pake kayaknya. Iya sih, karena di belakang. Kalau ini kapala kan, dia itu paling cepat. Susah kontrol. Dia siap aja sudah. Susah lai, bukan. Tes dulu.